Gents muito boa tarde, N tene missão impossível 3 Ulisses Correia e governo di MPD pa nhos ben odja ku provas pamodi Ulisses Correia e governo di MPD é missão impossível. Gents tudo nhos sa ta entra live nhos compartilha N sa ta ben poi nhos Ulisses ta papia um kuza ta faze otu kuza ku prova purki Ulisses é assassinu di disportu di Kabu Verdi. N sa ta ben mostra nhos tanbe pamodi Ulisses é o maior mentirozu já existiu na stória di Kabu Verdi. Tudu algen ki sa ta entra es live li pa nu dismaskara es omi mentirozu ki nu ten ki kore kel 2026 pa Ulisses xinta na tribunal. N sa ben mostra nhos provas, ok gentis? Tudu algen pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha es live, tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Ulisses Correia Silva Missão Impossível 3, o homem mais mentiroso na história de Cabo Verde e o homem mais maldoso. Alguém morre ka recebe se dinheiro. Ulisses Correia Silva, abo é desgraciado próprio. Gentes, N sa ta ben traze prova. Gentis, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha pamodi es luta é di tudu i para todos. Si bu kre mudansa bu ten ki muda. Gosi li ti ileison nu ten ki muda menti di kabuverdianu pamodi Ulisses é ka so pa kore kel pa pol na tribunal. Nu tene prova di sini gentis pamodi koiza é tão txeu ki nu sa ta bai mison mison nu ta bai mison inposível 3 dja N faze mison inposível 1 mison inposível 2 gosi mison inposível 3 nu ta bai ti txiga mison inposível 100 di Ulisses Correia Silva nada ka ta funsiona gentis nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha pa tudu mundu konpartilha li ka ten li nu ka sa ben papia di partidu nu sa papia di Ulisses Correia Silva, um governo di disgracia. Gentis tudo mundo pa compartilha. N sa ben mostra nhos prova na desporto ki Ulisses Correia Silva é disgraciado. Ok gentis? Pa tudo mundo txoma tudo mundo pa tudo mundo compartilha. Tudo mundo pa compartilha, sem exceção. Pa tudo mundo compartilha, tudo mundo pa compartilha. Ulisses Correia Silva, o homem mais maldoso na história de Cabo Verde. Nunca apareceu alguém mais mau do que Ulisses. Ulisses, para além de mau, Ulisses trai, betray seu país. E trai cabo-verdianos. Gente, todo mundo para compartilha. N kre odja tudu mundu pa konpartilha es vídiu li. Ok, nhos spera-m li N tirmina pa N pode ben traze vídiu ku provas pa nhos pode odja kuzê ki Ulisses Correia é pusível de faze povu di Kabu Verdi. Dja nhos sta priparadu? Nhos subi-l? Subi? Nau, subi algen na live pur kauza, gentis, si nu ka kóre ku Ulisses, é ken ki ta kóre ku el? N sa ta faze-u pergunta. Si bo, abo ka sa faze live, abo bu sa sisti live, abo meste-u pa-u asisti live, meste-u pa nu kóre ku Ulisses. N ka meste-u pa bu odja nha live, é pa kóre ku Ulisses. Nton konpartilha, manda vídiu pa tudu algen, tag nómi di algen pamodi Ulisses Correia Silva é un disgrasiadu sakedu pa distrui Tudu ki Kabu Verdi ten. Gosi li nu ten ki konfronta disgrasia di Kabu Verdi. Po si nu ka konfronta Ulisses, dja el kanba pa Lixenburgu. Ulisses ka sa ta brinka, Ulisses kre kaba ku nos. Gentis, tudu mundu pa konpartilha. É un diver, é un direitu. Tudu kabuverdianu ki kre mudansa, nhos ten ki konpartilha live. Pamodi kel-li é ka live di Sebah, kel-li é ka live di minis ki sta na leviandadi, kel-li é ka live di Salamita, kel-li é ka live di oh Kabu Verdi, Kabu Verdi ganha jogu, kel-li é ka live kel-li, kel-li é live di troka vida di koitadu di Kabu Verdi, kel-li é live di troka vida di imigranti ki ta Kabu Verdi ki ta bira mon stranhu. Kel-li, kel-li, kel-li é kóntra lus, é kóntra agu, é kóntra tudu kel mizéria ki país sa ta vive. Kóntra dróga, kóntra prostituison, kóntra violénsia duméstiku. Live di kes-li é pa pega pulítiku pa poi na kadia. Pulítikus ten ki para tribunal. Gentis, pur isu ki nu ten ki muda. É nos ki ten ki muda-l. Abo si nu ka kumesa luta li sini kes otus go ki sta lonji go mo ta muda. Si nu ka pega li sini go mo ki ta mudadu. Gentis, tudu algen ki sta li na live pa konpartilha i tanben Euclides Semedo, abo abo é parti di disgrasi di Kabu Verdi. Abo bu ta apoia disgrasiadu Ulisses Correia Silva? Abo é pa nen ka sa kori ku bo nau. I Euclides Semedo nsa ta dexau pa-u duense, pa-u da ataki. Pamodi li Ulisses Correia Silva é nos ki ten ki kori ku el djantis. É ka ninhun rasa. É ka ninhun rasa ki ta kori ku Ulisses. É nos ki ten ki kori ku Ulisses. Djantis nsa ta ben mostra nhos, nsa ben mostra nhos razon di kori ku Ulisses. N tene monti vídiu li, ma nsa ta ben na kel vídiu inpurtanti. Nhos ben odja mintira di Ulisses Correia Silva. Xa-m subi son pa tudu algen li ben odja. Para, N pô-l di inísiu. Em países onde vivem, estando a exercer cargos de grande responsabilidade nacionalidade, claramente, mas bem posicionados em países onde vivem, estando a exercer cargos de grande responsabilidade. Uma diáspora que contribui para a economia do país através de remessas, mas de investimento direto produtivo, hoje cada vez mais. Ki investimentu ki ki diáspora ten na Kabu Verdi? Kel é pergunta ki N sta faze nhos. Txeu nhos responde-m li. Ki investimentu ki diáspora ten na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Não, nhos ki sta ta oia live, nos ki sta na diáspora, pa nu responde nos kabesa. Ki diáspora ki ten investimentu na Kabu Verdi? Só se xinês. Só se italianu, só se fransês, só se português, só se árabe. Diáspora ma ka di Kabu Verdi. Diáspora ten investimentu na Kabu Verdi sin, stranjeru, ka kabuverdianu. Ulisses Correia Silva, abo é disgrasiadu. Nu obi, nu obi kuzê ki Ulisses sa ta papia. Ka nu ta bai na, é na disportu. E do mais importante que é a amplificação do capital humano disponível para o país. E que. Abo Kapital humano si abo bu sa ta kori ku tudu jovem pa sai di Kabu Verdi? Nhos risponden. Si Ulisses sa ta kori ku jovens pa sai di Kabu Verdi ago e sa ta fala di kapital humano pa Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva omi la sta dodu, omi la sta doenti. Ulisses Correia Silva é missão impossível. Ulisses Correia Silva derrota dja txiga na nho. Dja nhu sabe ki nhu sa koredu ku el. Ma no nu sa kore ku nho antis di 2026. Nu ata obi. E fla kapital humanu pa pode ten pa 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 krese mas. Kapital humanu di diáspora, nu obi. Aumenta a notoriedade externa do país. Esta grande diáspora que aumenta a competitividade das nossas. Essa grande diáspora sem avião pa leba-nu Cabo Verde, sem transporte pa na Cabo Verde. Ulisses Correia sa ta brinka. El, imigrantes, xa-m fla nhos un koza. Ulisses Correia sa ta trosa ku nos. Ô el sa trosa ku se kabesa. Ô no nu sa ta, nu sa tratadu di idiota. Nhos odja un koza. Kel grandi diáspora ki Ulisses Correia Silva sa ta fla, ka ten avion di ba Kabu Verdi. Desdi ki Ulisses toma guvernu di Kabu Verdi, voo di Merka kaba. Voo di, el, Ulisses kaba ku voo di Merka. Ulisses, abo é disgrasiadu. Djentis, ami sa ta mostra nhos ku faktus. Ulisses kaba ku voo di Merka, di Boston, kaba ku voo di Fortaleza, di Brazil, kaba ku voo di Amsterdam i Rotterdam, di Holanda, kaba ku voo di, di Paris, di Monaco i di Marselha, di Fransa, kaba ku voo di Milano, ka, ki é na Itália, kaba ku voo di Madrid i voo di Barcelona, Spanha, kaba ku voo di, di Munique, ki é di, ki é di i Alemanha, kaba ku voo di Bruxela. Djentis, Ulisses Correia Silva kaba ku voo di Las Palma, voo di Tenerife, voo di, di Canárias, voo di tudu lugar, di Bamako, di Ouagadougou, di Abidjan, di Guiné-Conakry, di Guiné-Bissau. Di Senegal, Ulisses Correia Silva kaba ku tudu voo internasional. Modi ki é pusível? Ulisses ta fala di diáspora ke nu ta bai ta voa ô nu ta bai ta nada. Abo si abo bu ta fala ki diáspora, kel grandi diáspora ki nu ten, abo bu korta kaminhu di nu bai. Abo bu rinka meiu di transporti ki bu atxa tudu fetu. Ulisses é anti-imigranti i dispôs e ba poi na alfândega. Nhos odja, alfândega di Kabu Verdi, xinês ta txiga ta sai ku produtu, purtugês ta txiga ta sai ku produtu, italianus ta txiga ta sai ku produtu, fransês ta txiga ta sai ku produtu. Tudu rasa ten direitu a txiga pasa ku produtu. Úniku ki ten obstákulu é diáspora kabuverdiana. Djentis, inda pa bu manda un karu. E pô 210 kontu riba di kel ki staba. Ulisses Correia Silva é disgrasiadu. Nu kontinua, nu odja. Seleções nacionais de futebol, de basquetebol, de handebol, que está presente em modalidades olímpicas que nós praticamente não praticamos aqui. É o caso de esgrima. Pamodi ki ka ta pratikadu disportu na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva fla-s ka ta pratika disportu na Kabu Verdi. Nhos odja, Ulisses Correia Silva fla grasa a diáspora ki es tene basketebol, futebol, andebol, natason di fidjus di kabuverdianu na diáspora. Eli, Ulisses Correia Silva é pa pega pa sota. Gentis, Ulisses Correia Silva é un omi, é un disgrasia sakedu pa povu di Kabu Verdi. Agora N ta ben mostra nhos disportu ku ke faze na Kabu Verdi. N sa ben mostra nhos di koitadus ki more. N sa ta ben mostra nhos. N tene vídiu pa N ben apresenta nhos di kel ki Ulisses li sa ta fla. Abo, si Kabu Verdi é un povu di disportu, Kabu Verdi nu tinha disportu ta djugadu na tudu beku, na tudu rua, na praia di mar, riba di txada. Anos, anos disportu na nos é nos kultura. Ulisses Correia Silva kaba ku disportu di Kabu Verdi. Agora, gosi li, el sa ta fla ki disportu di Kabu Verdi sta na diáspora. El fla ki ki ta representa Kabu Verdi é diáspora, pamodi Disportistas di Kabu Verdi ninhun ka ta sirvi. Ulisses Correia Silva, bo é disgrasiadu. Agora nhos odja, disportu na diáspora é pamodi atleta ta paga se propi dinheru pa pudi bai ba representa Kabu Verdi. Kel-li é tristi. Abo go bo ta papia di disportu, kantu é orsamentu di disportu 2025? Kantu é orsamentu? N kre sabe, ken ki sabe pa fla-m. N ta ben faze tudu es invistigason li. Kual é orsamentu di di disportu? É un bagatela, ka ten orsamentu. Mai ka tene, mai ka tene kanpionatu. É ka so mai nau, é un monti ilhas ka tene kanpionatu. Mo kofri sta seku, mo ku ta faze kanpionatu si abo bu ka invisti na disportu? Abo si abo bu ka ten transporti? Si abo bu ka ten kondisons di paga arbitu, di paga i ekipas ke ten ki ten un orsamentu pa ekipas pode paga kustu. Gentis, nhos odja li, é tristi i lamentavel Ulisses Correia Silva. Agora nu kontinua, nu kontinua nhos obi. Nós temos um cabo-verdiano, filho de cabo-verdiano, não sei se é filho, se é neto, em Itália, que compete por Cabo Verde nas competições regionais africanas e nos Jogos. Anos nu ka kre pa netus i bisnetus i trisnetus representa Kabu Verdi, pa fidjus di Kabu Verdi na Kabu Verdi pa ka representa Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva sta louku. Agora nhos odja li go, mininus ki ka ta papia kriolu, mininus ki ka kume katxupa, mininus ki ka ka pantia kabra, mininus ki ka kore kar arku, mininus ki ka ki mininus ki ka kume toresma, mininus ki ka ta ki ka sabe nada di Kabu Verdi. Un algen ta ba representa Kabu Verdi, nhos odja kuzê ki sta ta kontise. Nhos é mentalidadi di di Ulisses Correia Silva. Ulisses, abo é pobre, abo é mizeriável, pá. Abo bu ta poi un djugador ba representa bu país ka ta papia kriolu. Agora, kel ki sta dentru di Kabu Verdi bu ta dal mizeria. E ka ten bota, e ka ten, e ka ten un kanpu di trenu en kondisons. E ka ten nen água pa el toma banhu dispôs di un trenu. E ka ten lus pa ilumina-l si é di noti pa es ba pa el ba trena. Nhos odja un situason, ka ten transporti entri ilha di es ba djuga. É un xuxadera. Disportu di Kabu Verdi é ka diáspora. Ulisses Correia Silva dja inverti situason. Kabu Verdi ka ten direitu a disportu. Ki ten direitu a disportu é nos fidju ki nase na stranjeru. Kel ki nase na Itália ki ta djuga futebol é ku skola di Itália ki prende djuga futebol. Kel ki nase na Barcelona ou na, na, na Madrid, ki é na Spanha, el ta djuga futebol ku skolas ku di futebol di la. Ken ki nase na Finlándia, kel djugador di Finlándia ki ta representa Kabu Verdi, aí el é trena na skola di Finlándia. Kenha ki nase li na Merka, el é trena na skola amerikanu. Kenha ki trena na Brasil, kenha ki nase na Brasil, fidju kabuverdianu ki nase na Brasil, é na skola brazileru. Kel ki nase na Kanadá é skola kanadiense. Kel ki nase na Noruega é skola di Noruega. Kel ki nase na Suésia é skola di Suésia. Kel ki nase na Luxemburgu é skola di Luxemburgu. Agora nhos odja li go. Kel ki nase na Fransa é skola franseza ki da-l Futebol pamodi na stranjeru ta pustadu Ulisses Correia Silva bo é stúpidu nta kontinua ta flau na stranjeru ta ta pustadu na skolas idukativu di disportu é ka so futebol em todas as áreas na skolas nhos nhos tene noson ah tudu kondisons ta kriadu pa mininu es ta pusta na mininu. Agora, Ulisses Correia Silva ka ta faze nada pa Cabo Verde na desporto, kes kes grandes escolas de futebol dentro de Cabo Verde, que escolas que sta na dificuldade. Escolas ka tem bola, escola ka tem bota, escola ka tem short, Skola ka ten kamizola, skola ka ten koleti di es trena, skola ka ten un kanpu di es trena, skola ka ten un orsamentu, un kumida ô un lanxi na Kabu Verdi. Kriansas ta ba djuga, ta ba djuga, ta ba skola di futebol ku dívida pamodi ka ten dinheru di paga skola. I trenador ta xa-l djuga pamodi trenador nen dinheru ka ten. Nhos ta lenbra skola Djedje? Djedje móre na mizéria. Nhos ta lenbra di Djedje? Di kes grandi skola di futebol. Djedje móre. Ben pididu ajuda na Facebook poi si ta ntera Djedje. Ulisses Correia Silva abo é disgrasiadu. Ma nu ta bai mas fundu, nu ata obi, nu ata obi kuzê ki sta ta fla. Olímpicos e temos também no boxe e e outras. É li go, e fala Jogos Olímpicos e também do boxe. Abo mos ki Kel mo ke txoma kel mos kel di boxe es ke David, David di Pina. David di Pina ben briga na Facebook pamodi governu resebel kantu e ganha bronze e poi proposta governu dal kosta fika ka pagal nen nada. Governu ka dal nunhun vensimentu. Un omi ki ganha midalha di bronze ki trena sen kondisons, el fla kuma el ten komu ganha midalha di oru y otu país txomal pa el bai reprezenta Kabu Verdi na boxe, Ulisses Correia Silva ta probidu da pa dodu. Es ka, el, el devia tinha un mensal, un kaza pa el mora na Purtugal. Abo bu ten ki, un djugador, un, un, un atleta ki ta ganha midalha di bronze na Olímpiku, ah, ki el, el fla el ten kapasidadi di ganha di oru, el ten direitu a un kaza. E ten direitu a karu, e ten direitu a un lugar di trena pagu, alimentason, vensimentu. É el so pa el pensa. El, modi ki djugadoris di Kabu Verdi ta trena? Alvês e ten ki panha otokaru, e ten ki panha konboiu, e ta deta mal detadu pamodi tene priokupason na kabesa, e ta kume fora di dieta alimentar di un atleta. Modi ki abo, Ulisses Correia Silva, Ta ntende? N sa fla atleta ki sta na stranjeru ki sta reprezenta Kabu Verdi. Kazu di boxe. E David di Pina, el e fla klaru, el fla ki foi un dizastri, foi un dizastri e reprezenta Kabu Verdi, porque es leba-l Kabu Verdi, e ba Kabu Verdi e resebedu na altura, mas es ka da-l nunhun apoiu ki é pa el kontinuaba se trenu. I até possivelmente el pode ba reprezenta otu país. Pamodi Kabu Verdi, por enkuantu ki otu país ta da-l tudu kondisons, governu di MPD ka ta da-l kondisons. Nu ata obi, nu ata obi li gentis. Isto acontece porque recrutamos, não recrutamos jogadores que jogam no estrangeiro, recrutamos cabo-verdianos que nasceram no estrangeiro, filhos. Kabuverdianus, el fla, es ta rekruta. Não jogadores que, que nasceram, mas filhos de cabo-verdiano que nasceram no estrangeiro. Abo que recruta, que recruta. Abo recruta quem? Quem é que o Ulisses recruta? Ulisses, abo você na estupidez, que assim? Abo quem é que o Ulisses recruta? É jogadores que como esse que pode representa Holanda, este representa Cabo Verde. Aquele que pode representa, por exemplo, abo pode jogar na seleção da Holanda, tem que ser um jogador de alta top. Como é que tem como representa na Holanda, ele resta está jogando na seleção de Cabo Verde. Aquele que pode, abo quem está, abo, aquele gajo cabo-verdiano que bar, está na seleção de Portugal. Eles fazem ele proposta que tem um jogador de estrangeiro, cabo-verdiano, que nasce no estrangeiro. Para mim, por exemplo, minha filha. Gente, meus ouve, é que de basoferia que de nada, olha, que que tem basoferia. A minha filha é filho de meu, que se mãe é cabo-verdiana. Mas minha filha é americana, minha filha é cabo-verdiano. Minha filha tem sangue de Cabo Verde, mas minha filha é cabo-verdiano. Agora, se minha filho chega a um ponto de ser número um de escola de Merca, melhor jogador de tênis, por exemplo, de Merca, eu acho que começar a representar Cabo Verde, que tem um jogador que te chega número um de país desenvolvido que está jogando na seleção de Cabo Verde. Há bons jogadores que jogam na seleção de Cabo Verde e jogadores que estão aceitados naquela seleção. É modo, é que não está traz mérito, mas é, é, é bom, é que é bom. Para o governo de Cabo Verde nunca puxa no desporto na Cabo Verde. Agora, meus olhos, por enquanto que na Cabo Verde, aquele jogador que está na Cabo Verde, meus ouvintes, por enquanto que aquele jogador que está na Cabo Verde, gente, por enquanto que esse jogador que está na Cabo Verde está a comer cachupa, está a comer esse peixe frito, cachupa nem todo jogador que pode comer porque custa caro. Cachupa é mais caro do que arroz. Está a comer um arroz com perna galinha, bebe um leite de lata e bebe um sumo, aquele sumo, nem que se que se chama que sumo. Comer, você morre que a alimentação de Cabo Verde é péssima. Cabo Verde tem má alimentação. Gente, gente, a mim dá trabalho na comida, não estuda comida. Cabo Verde tem má alimentação. Dieta alimentar cabo-verdiana. Gosta de cabo-verdiano, só começou coisa importada e enlatado. Para a maioria de gente só começou que sopinha. Agora, que jogador na Cabo Verde gosta de comer sopinha que vem de China. Que é sopinha? Sopinha que você faz 5 minutos na microwave. Você põe água, você mete na microwave. E 5 minutos de microwave é micro-ondas. Na micro-ondas, ó, você fazer que ele agora, agora, que jogador que tá pode jogar com o jogador profissional tá comendo sopinha. E eles respondem. Também que é sumo de farinha que você põe para fazer sumo. Eles respondem, tá deita na, na, na escuro, sem luz. E eles respondem, situação é crítico de desporto na Cabo Verde, mas uma ilha que tem sem fazer 4 anos sem competição de futebol na MAI. Nunca falou de handball, nunca falou de basquetebol, nunca falou de outro desporto, de tênis que cá tem. MAI que tem tênis, que tem, que tem, MAI que tem tênis, que tem e voleibol, MAI que tem, que tem e golfe, MAI que tem nada. MAI, MAI diz futebol que se jogado na MAI. Que tem desporto na MAI. Governo nunca pusta no desporto na Cabo Verde. Nada. Nem natação, nada. Cabo, ele, Cabo Verdeano, já venhou uma coisa. Se eu põe com Ulisses Correia Silva, eu estou doida moco. Para o Ulisses Correia Silva é que tem piedade. Ele está atrás de ganha eleição 2026. Mas ele que sabe engana ninguém, mas o Ulisses já perde. O Ulisses tem consciência porque tem, ele nem um avião é que apoia, nem um barco é que apoia. Nem luz nunca tinha, nem água nunca tinha, nem trabalho nunca tinha, nem saúde nunca tinha, nem evacuação nunca tinha, não nada nunca tinha. Agora você vem pensar no desporto. Agricultura já diz, pesca, pesca, ele, agricultura acaba, pesca acaba, pastoria acaba. Que tem pastor, que tem limária. Limária está morre de fome. Para morrer, que tem água, que tem comida, que tem a nosso mar carregado de água, nosso terreno, com sol, com tudo, que tem condições de nem para agricultura quanto mais para desporto. Você imagina, se Rabidante chega na caixa, se Rabidante chega na caixa com caminhão de, com dina de fruta, de hortaliças, de vegetais, cá, legumes, tudo, para sair de praia para Bamai, que é uma hora de barco. Kuza ta fika riba di kais ta straga pamodi ka ten barku pa leba produtu di mai pa praia. Abo kel produtu sta na barku, sta na kar, ka ten un kanbra di kanbra di frigorifiku pa pode transporta produtu. Produtu ta sta tudu Kabu Verdi é 24, 25, 26, 22, 23 grau Celsiu. Tenpratura, abuzu di tenpratura na produtu. Produtu ta fika riba di kais, un dia pa kel otu el ta straga. Agora imajina go, el ta ten 3, 4, 5 dia para alén di el staba na fora sen lugar di tratamentu. Agora go Ulisses ta pensa na ta, nhos fla, Ulisses ta pensa na disportu na Kabu Verdi? Kuzê ki Ulisses ta ntende di disportu? Nu kontinua. El fla ki es ta rekruta kes minis ki nase na Finlándia, ki nase na, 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 na Purtugal, ki nase, kel gaju di Purtugal, kel ki, kel, kel, kel kabuverdianu di Purtugal, lateral iskerdu, mo ki txoma, N skese se nomi. N skese se nomi. Nhos fla nomi del, kel, kel lateral di Kabu Verdi. El ta djuga na seleson di Kabu Verdi? Seleson di Kabu Verdi konvoka-l, pidi-l pa la djuga na seleson. El é dodu, ka ten ninhun djugador di top pa ba djuga na seleson di Kabu Verdi. Gente, gente, desculpa, mi nka sa ta, nka sa disrespeta nos djugador. Ma ka ten ninhun djugador ki é númeru 1, ki dadu kanpion du mundu, mo kel ki fladu konsideradu un kes midjor djugador di Europa, pa ba djuga na seleson di Kabu Verdi. Bo seleson di Kabu Verdi é un miséria. Nhu odja li, abo Walter, às vezes, el ta konprimiti se kabesa, ki é adi dimai, pamodi kuzê ki ta kontise? El é di seleson di Kabu Verdi, ka sin? El ten amor a Kabu Verdi, bon gaju, umildi, sinplis. Ma el é ta representa Real Madrid. El é el é VIP di Europa. Nuno Mendes, sim, Nuno Mendes. Nu bai na, nu bai na di. Pa, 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 pa Walter ba djuga na mai. Pa ba djuga na seleson di Cabo Verde é um problema às vezes. Pamodi próprio Real Madrid ka ta kre pa el bai porque ka tem condições de estágio pa seleson di Cabo. Um gajo ki ta ganha milhões Xeiu di dinheru ta ba ta ba go ta durmi na aeroportu. Abo modi ki un sileson di Kabu Verdi ta poi djugadoris ki ta reprezenta pais ta durmi na aeroportu na sala di enbarku? Nhos risponden, kela ta kontise ku sileson di un sileson di di basketibol di Merka? O di Fransa o di Olanda o di Inglaterra? É inposível. Nton es guvernu di MPD li El é disgrasa, el é kre bende un imajen ke ka kria. Nu obi Ulisses mas otu bes, nu nu ata obi, nu ata obi. Netos, bisnetos de cabo-verdianos em Portugal. Abo netos ku bisneto, abo nen si imigranti, ami N ben Merka, ten imigranti ke ten 20 anu li ki nase, abo nen kel ki nase na Kabu Verdi ki ben li ka tene kondisons di sta na Kabu Verdi, konta mas go neto i bisneto ki ka konxe Kabu Verdi. Es es ta representa Kabu Verdi pamodi kuzê? Pamodi es ka tive oportunidadi na ses país es representa kel país ki es es nase. É kela ki ta faze-s ba djuga na seleson di Kabu Verdi. Abo seleson di Kabu Verdi é sugundu opson pa es pamodi es ten dukumentu kabuverdianu. Pamodi e ka ta djuga na otu seleson ki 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 se pai, se pai é di Kabu Verdi, nton nton é kela ki ta faze-l. É ka nun rekrutamentu, é un favor ki es ta faze Kabu Verdi. Ago, ago mo ku ta ten un djugador ta djuga na bu timi, na seleson di Kabu Verdi ka ta papia kriolu. Nhos responde, gente. O, o Liseu é estúpido, ah? Nem programa de diáspora pa ten online pa inxina kabuverdianus, fidjus kabuverdianu a papia kriolu. Algun algen ki nunka ba Kabu Verdi, ki nunka piza na Kabu Verdi ta representa Kabu Verdi. Agora, kel algen ki nase dentru di Kabu Verdi ka ta dadu kondisons di representa Kabu Verdi. Nu tene un géra ki é muitu inpurtanti. Nu tene un géra ki é xuxadera própi. Nhos odja li, gentis. Ki é xuxadera. Nhos odja. I djugadoris na Kabu Verdi sta tudu disepsionadu. Kes grandis djugador. Pamodi nu tene grandis djugadoris dentru di Kabu Verdi, pamodi ki es ka ta konvokadu pa seleson? Djugador di alta putensia. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka ten kondisons. El é ka profisional, ma el é bu ta atxa djugador na Kabu Verdi mas bon di ki kel ki sta profisional na stranjeru. N sa ta fla nhos en termus di teknika, ma ku ku un abilidadi inkrivel, djugador bon dentu di Kabu Verdi, ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru, ka sinku. Agora, ó ku odja, el ta kume mal. E ta vive mal. El ta trena di vez en kuandu, pamodi ka ten profisionalismu, ka ten dinheru, el el ta juga futebol pa el divirti. El ta juga na. Agora imajina, bu ta juga na Travador, es ta ranjau trabadju pa ser bagajeru. Oia mo ki Ulisses ta pensa. Ulisses, abo bu sa trosa ku algen, ka sin? I un algen, un jugador ke juga, por exemplo, logo Académica, Académica ta pô bo, e bon jugador, ta fla sin, i, ya, N ta ranjau un trabadju la na, la na, e na por. Abo ku jugador di bola, bu ta juga na un timi, bu ta ranjadu trabadju na un empresa. Keli ke nhos é mentalidadi. I dispos, un jugador di mai, ki é rei di bon, ki é un monti, ka? Pa el ba djuga na praia, es ta paga-l kuartu, ago el ta mora na kuartu. Nhos odja un situason. I dispos el ten un 20 o 30 kontu mensal ki é pa kumida. Ago modi ki kel djugador la go ta ser profisional? Modi ki nos djugador na Kabu Verdi ka ten étika purki ka ten idukason, ka ten pulítika disportu na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten pulítika di disportu, gentis. Djugador ta xinta ta kume agu. Djugador na kanpu ta ka djuga, ta sai ku trenador, ta pamodi ka ten pulítika, ka ten nada di dizenvolvimentu idukasional, pedagójika di disportu. Disportu na Kabu Verdi é zeru. Porque ka ten ka ten pulítika kriadu i ka ten orsamentu. Modi ki un timi ta disloka di un ilha pa kel otu? É pa ba pidi ajuda pa odja si ta metedu dinheru pa un pa un ekipa sai di un ilha pa kel otu. Ulis go ta ben pa pianu go, Ulis go sa ta ben pa pianu di minis ki nasi go na Europa i na Amérika. Abo minis ki nasi na Europa i Amérika, obi un koza, minis ki nasi na Europa i Amérika, Aes, aes é ka kabuverdianu no. Abo minis di ke netu, bisnetu. Ah, es é kabuverdianu no, no pa, no sta li na kel di Ulisses, no sta li gente. No obi. Mas bem posicionados em países onde vivem, estando a exercer cargos de grande responsabilidade. Uma diáspora que contribui para a economia do país através de remessas, mas de investimento direto produtivo, hoje cada vez mais. Xa-m faze nhos un pergunta li, diáspora ten investimentu diretu i indiretu na Kabu Verdi? Nhos risponde-m, nos ki é imigranti. Ami N ten eransa di nha mai ku nha pai la, ami N ka ten, N ka ten nun investimentu na Kabu Verdi. N ten tanbe ason na banku. N ten ason na banku, N ten txon ku kaza, eransa di nha mai ku nha pai. Mi, ka ten nun imigranti li ki ta fla-m e ten, e ten, bu ten otel, bu ten ristoranti, bu ten enpreza di bendi karu, bu ten barku pa viaja entri ilhas, bu ten ajensias di viajen. Nhos responde, bu ten penson pa algen ba mora? Nhos responde-m, ka ten un imigranti ki sta li na live ki ta fla-m E ten un investimentu na Kabu Verdi. Ka ten dja kustuma ba poi investimentu na Kabu Verdi ta fali, ta torna ben pa tras. Pamodi bu ka ta konsigi ten investimentu na Kabu Verdi pamodi es ta es ta kabau kel. Pamodi governu di Kabu Verdi ta da xines tudu prioridadi, franses tudu prioridadi, italianus tudu prioridadi. Es ta kunpra txon, es ta faze kuze ki es ten di faze dentru di Kabu Verdi. Agora, pa bo ki é kabuverdianu, es ta matau. Nhos odja. Nu obi. E do mais importante que é a amplificação do capital humano disponível para o país e que aumenta a notoriedade externa do país. É esta grande diáspora que aumenta a competitividade das nossas seleções Nhos obi. nacionais de futebol, de basquetebol, de handebol, que está presente em modalidades olímpicas, que nós praticamente não praticamos aqui, por causa da esgrima. Dja es odja, dja nhos odja kuzê ki Ulisses é disgrasiadu. Praticamente nós não praticamos aqui em Cabo Verde. Nhos odja, São Vicente ka tene kampu di juga kampionatu rijional. Ulisses Correia Silva ki kaba ku kampu di juga kampionatu rijional na São Vicente. Ulisses Correia Silva distrui tudu ki é di Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi. Nu obi, nu ata obi. Mas temos um cabo-verdiano, filho de cabo-verdiano, não sei se é filho, se é neto, em Itália, que compete por Cabo Verde. Nas competições regionais africanas e nos Jogos Olímpicos e temos também no boxe e, e outras modalidades. Isto acontece porque recrutamos, não recrutamos jogadores que jogam no estrangeiro, recrutamos cabo-verdianos que nasceram no estrangeiro, filhos, netos, bisnetos de cabo-verdianos. Xa mostra nhos li sin. Si bu odja ekipa di Fransa, nhos ta odja so pretu ta djuga na seleson di Fransa. Kes pretu é di undi? Agora xa N da Ulisses un aula li pa Ulisses odja. Ulisses, abo é un grandi ignoranti. Abo ka ta persebe nada. Abo é makakologia ki bu sta nel. Nhos odja, ora ki bu odja un seleson di Fransa ta djuga, bu ta odja un, dos branku, kel otu é so pretu. Ten franses? Nhos responde-m, ten franses pretu? Só se fidju di afrikanu, ki é moda nos kabuverdianu, ki ba nase na Fransa. Purki nu ta odja un sileson di Fransa ku 9 pretu, 2 branku i ate populason di Fransa ta kritika. Ó ku es sileson di Purtugal, bu ka ta atxa txeu pretu la, bu ta atxa kabuverdianu ta riprizenta Seleção di Portugal. Gentis, gentis, u ki N sa fala ku nhos li é só pa nhos odja ki Ulisses é un manipulador. Ulisses é un disgrasia en pesoa. Mi N sta li pa disminti i pa, pa Ulisses nu ten ki ataka Ulisses pamodi el é sa distruí-nu dia após dia. Gentis, Ulisses é un dizusperu di Kabu Verdi. E ka faze nada duranti 10 anu. Agora e ta ben papia na rekrutamentu di netu i bisnetu i fidjus di kabuverdianu ki nase na diaspora. Agora, netu, bisnetu, trisnetu ta reprezenta Kabu Verdi. Agora, pai ki é avó ka ta reprezenta Kabu Verdi. Pamodi ki pai di fidju ki ta djuga na Kabu Verdi ka ten nada na Kabu Verdi? Pamodi governantis ta da so europeu, so xinês, so otus rasa. Agora nu kontinua, nu kontinua, N ta para li si ningon ta muda ago di disku. Em Portugal, na Holanda, na França, na Irlanda, na Itália, nos Estados Unidos. Nhos obi li, tudu mininu ki nase na Europa é europeu antis de ser kabuverdianu. Tudu mininus ki nase na Merka é amerikanu antis de ser kabuverdianu. Naturalidadi, ses dukumentu, ses pasaporti, naturalidadi é di Suísa, di Fransa, di Itália, di Spanha, di Luxemburgu, di Suésia, di Suísa, di Noruega, di Inglatéra, di Purtugal, di tudu país. Naturalidadi. Aí es é stranjeru na Kabu Verdi. Es é ka kabuverdianu. I maioria ka ta papia kriolu. Kes ta sta na seleson, ki nase na stranjeru. Nhos sa ta odja un situason. Maioria, prinsipalmenti kes ki nase, pur izénplu, na Skandinávia, na Finlándia, bo ki ta papia kriolu, na undi ki ta, na undi ki ta obi kriolu? Kel é un kuza. Agora, dispôs, mas un kuza ki é mutu inpurtanti. Kes, kes jugadoris ki ta djuga na seleson di Kabu Verdi ki sta na stranjeru, ki nase na stranjeru, é djugador ki nen na timi B ka ta djuga na undi ki es nase. Kel ki nase na Inglatéra. Nhos fla-m un kabuverdianu ki nase na Inglatéra ki ta djuga na seleson di Inglatéra. Nhos responde-m. Agora, kel ki nase na Purtugal, é ka son pamodi kel di Purtugal se naseba na, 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 na Inglatéra, ta djuga na seleson di Inglatéra. Kel Nuno, Nuno Mendes, ka Nuno Mendes, Nuno Mendes, sim. Nuno Mendes, el nase na Purtugal. El é purtugês. El é ka kabuverdianu. Ó, e bai mininu pa Kabu, pa Purtugal. Ah? Ma kuzê? Komu e ten kualidadi, kualidadi a nível ilevadu, e fla, nau, en vês di N djuga na seleson di Kabu Verdi, N ta prifiri reprezenta Purtugal. Pamodi e ta xinti más purtugês di ki kabuverdianu. Kel-li é verdadi. Agora, nhos odja algun kabuverdianu ta djuga na seleson di Fransa? Nhos konxe algun kabuverdianu ta djuga na seleson di Merka? Nhos konxe algun kabuverdianu ta djuga na seleson di Brazil? Nhos konxe algun kabuverdianu ta djuga na seleson di Kanadá? Nhos konxe algun? Nhos responde-m na undi ki nhos ta odja djugador di Kabu Verdi ta djuga na seleson? Na undi? É só se na seleson di Kabu Verdi. Pamodi nível di nos djugadores ka ta sta pa djuga na Inglaterra. A non ser se kel Nunes Mendes ki Nani, Nani, Nani é kabuverdianu, ma Nani é purtugês. Antis di Nani ser kabuverdianu, el ser purtugês, pamodi el ta reprezenta Purtugal. Ulisses Correia Silva, bo é un dizastri. Ago nu en odja go mas un dos minutu di Ulisses pa N torna bai pa otu ladu. Incluindo em Angola, nosso guarda-redes da seleção de handebol é cabo-verdiano, nacionalidade cabo-verdiana, angolano, já jogou na seleção angolana, depois ultimamente optou por jogar na seleção de handebol. Optou não, parse otu guarda-redes ki sta más en forma di ki el, nton ael, pa el ka ba fika na banku, el rezolve ben rekore a Kabu Verdi. Kabu Verdi é un restu di djugadoris. Si djugador ka pode djuga na sileson di kel país ki el nase, evidenti ki el ten oportunidadi di djuga na Kabu Verdi. Vieira, el. Pamodi ki Vieira ka ben djuga kabuverdianu na Fransa? Ok, Sene, Mine, Mariano, obi li. Pamodi ki Vieira, Patrick Vieira ka ben djuga na seleson di Kabu Verdi? Responde-m. Responde-m es pergunta li. Pamodi ki Patrick Vieira ka ben djuga na seleson di Kabu Verdi? Pamodi? Pamodi ka ten kondisons. Kabu Verdi ka ten kondisons. Patrick Vieira ta djuga na seleson di Fransa, el ten dukumentu fransês, el é fransês, ma el ka ta djuga na seleson di Kabu Verdi. Pamodi ki el ka djuga na seleson di Kabu Verdi? Ah, la mi N ka ta da di akordu, bo ya é kontra. No, ah, ah, Sadi Nenei, abo, abo, abo é apoianti di, di kel disgrasia di Ulisses. Kabu Verdi ka ten kondisons di djugadoris di nomi ton grandi. Kiri, Gentis, gentis, ami nha seleson é Kabu Verdi, má ka nhos ben fla-m pamodi ki Nani ka djuga na seleson di Kabu Verdi, pamodi ki Nuno Mendes ka djuga na seleson di Kabu Verdi, pamodi ki Patrick Vieira ka djuga na seleson di Kabu Verdi. Nhos responde-m. Gentis, nhos responde li. Ka ten ninhun djugador ki ta ganha bola di oru pa ben djuga na seleson di Kabu Verdi primeru se opson. Nhos odja, tudu kes djugador di seleson di Kabu Verdi ta djuga na, ta, otu ta djuga na sugunda divizon, otu ta djuga na país ki nen futebol ka sta tantu avansadu, ma so ki es ten pulítika di disportu. É un kuza ki sta li klaru. Ka nu é un dja pa dodu li nau. Ka nhos ben, nhos oia djugador di seleson ta djuga na seleson di, di Barcelona ta djuga. É so é di ki é di mai, ki é nha primu tanbe, bu sa ntende? El, el ta djuga, el ta djuga na Real Madrid, ma el é di seleson di Kabu Verdi, ma dja el djuga na seleson di Kabu Verdi antis. Varela ka djuga na seleson di Kabu Verdi, djuga na seleson, Nelson Semedo djuga na seleson di Kabu Verdi. Nhos responde-m, ka ten un kabuverdianu na un nível avansadu ki ta ben djuga na seleson di Ulisses. Gentis, nhos obi un koisa li, Kabu Verdi ka ta pusta na disportu. Ago nu ben odja go. Xa-m ben go mostra nhos rialidadi. Ok, gentis? Gentis, N ta fla nhos é ku muita tristeza ki nhos sa ta ben odja es reportajen li di kondisons di disportu na Kabu Verdi. Nhos ben odja. Nhos oia kuzê ki Ulisses faze djugadoris di Kabu Verdi. Gentis, nhos sta priparadu? Si nhos sta priparadu, tudu algen da dedu pa altura. N sa ta ben poi nhos. Nhos oia, no, nu ka, ka nen diskuti no, ka nen diskuti. Nhos oia li, gentis, nhos oia li. Ami N sa ta fala nhos di fundu di kurason. Ami N ta ama Kabu Verdi, Ulisses ka ta ama Kabu Verdi, ma e vasina tudu algen di Kabu Verdi. E da tudu algen AstraZeneca, AstraZeneca ta mata. E toma milharis di kontu. Ulisses ka ta ama kabuverdianu. Ulisses ka ta amau. Ki ta amau é mi. Ulisses leba-m pa tribunal pamodi bo. Ulisses leba-m tribunal pamodi bo. Pamodi ki Ulisses ka sta na tribunal? Kel dja kabuverdianu AstraZeneca mata. É suspendedu na Europa. I tudu dia sa more algen. Pamodi ki Ulisses ka inda ka lebadu tribunal? Pamodi ki Ulisses ka lebadu tribunal di TACV? Pamodi ki Ulisses ka lebadu tribunal di Kabu Verdi Inteirinus? Pamodi ki Ulisses ka lebadu tribunal di tudu kes dinheru ki toma ki nu ka odja? Di hospital, di, di venda di avion, di kompra di avion, di tudu, gentis, di tudu negósius ki ka transparenti. Pamodi ki Ulisses nunka lebadu tribunal? Pamodi ki Ulisses lebadu tribunal? É pamodi nhos, pamodi n ten puder. Agora, agora, Ulisses sa ta abuza di povu Kabu Verdi, mas 2026 nu ten ki kore kel. Agora nha odja go. Kel reportajen li, djentis, nhos obi muitu ben. Nu sa ta ben odja un reportajen di modi ki Ulisses trata djugadoris di Kabu Verdi. Nu ben odja. Nu ben odja es es li. Os primeiros internacionais do futebol cabo-verdiano continuam à espera do subsídio prometido pelo Estado e aprovado no Parlamento há mais de 3 anos. No momento da morte de Silvino Monteiro Silva, mais conhecido por Chabana, Djentis, nhos para npindi kel-li sin li. Djentis, nhos odja kuzê ki Ulisses é kapás di faze pa ses apoianti. Kendo Dono Gomes, abo é malkriadu propi. Bu sta na bon kaminhu. Ami gosi li é si ki N ta faze. Bu sta na bon kaminhu. Inxina bu fidju kel-li, inxina bu mudjer, inxina bu subrinhu. Pamodi abo, abo é idukadu. Dja bu obi? Bu sta na bon kaminhu. Bu ten un futuru maravilhozu. Bu ta ganha Kopa du Mundu ku kuzê ku skrebe-m li. Nhos odja konportamentu di un algen ki ta apoia Ulisses. Ulisses Correia Silva tene militantis di mpd tudu dodu, fora kabesa, kaba malkriadu. Oi un palavra ki onti mos, nhos obi kuzê ki mos koba-m onti, ka? Tudu algen di odja. E fla-m pa N ba akuza nha mai. Oji surji más un otu di Ulisses Correia Silva. Mo, Ulisses, nunka N sabia ki ka ten un apoianti di Francisco ki ta tra es palavra di boka. Dja N dze verdadi o e mintira? Nunka N odja un apoianti di Francisco ta tra es palavra li di boka pa un algen ki sta faze live favor a Ulisses. Ami nunka N odja. Ami N ta odja txeu lives, N ta odja txeu algen ta faze post di kes disgrasiadus di Ulisses, ma nunka djentis N ka odja un algen ta koba na mei di kel otu pamodi Ulisses Correia Silva. Tudu apoiantis di Francisco ten umildadi ta respeta algen. Algen, ate ku nu pode go diskuti en termus pulitiku, ma go pa N fla-u Bu ta ama kel palavra la? Ulisses Correia Silva tene mpd na disgrasia. Kel é un izemplu di un apoianti di Ulisses Correia Silva. Onti mas un fla-m pa N ba akuza nha mai. Ka ta da nen pa N fla na live. Kel é pa nhos odja ki Ulisses tene ses apoianti tudu dizusperadu. Ma nu sa ta ben odja kel kel. Kel kel parti di vídiu li, nu sa ta ben odja-l, nu ka ta ben pasa-l nau. Ulisses tene ses apoiantis, ses milísias dijitais malkriadu. Vocês são malcriados. Anhos é estúpido própi. N ta txoma-u di estúpido, di palerma, di burro, mas nha jenti, pa algen ki ta apoia Ulisses, é sin ki Ulisses ta instrui-s. Ulisses leba Francisco pa tribunal. Un xis bes apoiantis di Ulisses é malkriadu djentis. Djentis, nhos ka oiá un ki fla si, Ami N ta pega, N ta djo ku faka. Xa-m fla nhos un koza li, tudu apoianti ki ta apoia Francisco, tudu nos ki ta apoia mudansa, djentis, mudansa nu ka pode koba, nu ka pode dizuspera pa nu amiasa algen di morti. Nu ka pode. Algen ki ta apoia Francisco ta respeita é algen di kurason ki kre mudansa di Kabu Verdi. Agora Ulisses tene ses milisianu malkriadu propi. Pur isu ki Ulisses leba-m tribunal. Ulisses é malkriadu. Ulisses é stúpidu. Pur isu ki el leba-m tribunal. Pamodi N fla ki el é asionista maioritáriu di. Odja, odja un noson di un prizidenti, di un primeru-ministru. Un primeru-ministru ta leba un algen, vós di povu, pa tribunal. Ami N ta vive na Mérka, Ulisses na Kabu Verdi. Ulisses, abo, abo, abo é parvu propi. Ma nu nen odja kuzê ki Ulisses faze pa, pa nos atletas di Kabu Verdi. Nhos odja. Um dos craques da primeira seleção, os colegas ainda vivos Pa, para relembram li. a pessoa e o atleta em meio a muita tristeza, aguardando ainda o subsídio financeiro prometido pelo Estado de Cabo Verde. Nhos oia na A Kabu Verdi. 24 de maio de 2019, Silvino Silva, mais conhecido no mundo do futebol por Chabana, relembrou os tempos de glória ao serviço da seleção nacional no programa Cabo Verde Magazine da TCV. No entanto, os prêmios e louvores no futebol não traduziram-se numa vida estável e confortável na velhice. Nos últimos seis anos, Silvino viveu na miséria. Gentis, nhos obi, xa-m faze nhos un introduson. Silvino é txabana. El éra djugador di Sporting. Pa mi é Sporting di Praia. Mi ben fika na Purtugal, ma Sporting, pa mi N bai di mai pa Praia pa N ba mora, mi N skodje Sporting. Es ta panha un ómi ki ta djugaba futibol. Silvino éra rápidu, el txomadu Txabana. El reprizenta Kabu Verdi na sileson. Es da-l Casa para Todos, el e ta anda di muleta. Nhos odja na mundi ki es sta, el ta mora na sugundu andar. Ka ten ilivador, ka ten lugar di karinhu bai. E ten ki ta bai a el go mo kabu. Nhos fan si keli ta fazi sentidu. Un omen na muleta ta mora na sugundu andar pa subi skada. Nhos responde li antis. Kel-li é situason di un djugador di seleson di Kabu Verdi. Agora nu kontinua pa nu pode obi, ka? Nu kontinua pa nu pode obi. Faleceu à espera do subsídio prometido pelo Estado de Cabo Verde. Silvino, kel omi li ki nha sa tenta subi skada é ku muleta na mon ta subi skada pamodi Ulisses é mau. I u ki é pior, nu sa ta briga muleta na mon pa subi skada. Ulisses promete-l reforma, e ten 6 anu ta spera reforma, e more e ka pega reforma na mon. Gentis, gentis, Ulisses ka pode txiga porta di, di seu. Ulisses ka pode txiga porta di seu. Ami, komu Primeiro-Ministru, un djugador di sileson, el ta trabadjaba, el era funsionáriu di saúdi. Ha? El ta djuga na sileson di Kabu Verdi. El paraliza. El fika prublema na juelhu, na se perna, purke era mo arku, era rápidu. Derivadu futebol ki fika ki panha es lezon li. É derivadu futebol ki tene-l na muleta. É, pa el konsigi un kaza para todos, é tive ki txora. Mo, é txora ben tilivizon ti ki es da-l un kaza. Nhos sabe na undi ki es da-l un kaza? Na sugundu andar. Agora bu ta panha un algen di muleta, bu ta pô-l na sugundu andar pa el subi skada, nha jenti. Ma Ulisses é mau propi. Abo kela é midjor ki el gás. Ago mas un koisa, e txora, N ta ben poi vídeo nhos ta odja, e txora pa es da-l un reforma, un reforma di kantu go? Di poku dinheru, pa el pode ten kumida di kume, pamodi el ten netu, el ten fidjus, ki é pa odja ael paralizadu na sugundu andar pa subi skada. El inda sta ta pensa na dinheru pa es si ses fidju ta pudi, se netu ta pudi kume, ses netinha. Ma nu sabe un reportajen. E ten 6 anu ta spera kel dinheru. E ba simiteriu na kaxon sen pega un sentavu. Carlos Veiga, a dias i sa ta brigaba pamodi es da-l senti i tal kontu. Es da Carlos Veiga senti i tal. Nhos para di Es da es da Carlos Veiga un reforma di senti i tal kontu. Carlos Veiga ba tribunal na poku tenpu Carlos Veiga pasa pa 200 i tal, 280 kontu. Txabana ten 6 anu ti mori e ka pega se reforma ka ta txiga nen 40 kontu. Ulisses abo é mau. Ago keli é primeiro ministro ki nhos kre pa ser na 2026? Gente, sabe sa fala ku factos. Ago nu é um reportagem go profundo, nu é odja. Silvino faleceu na terça-feira, 3 de maio, quase seis anos depois desta entrevista. Soluson sem soluson. Silvino, nha gente, mo Ulisses, Ulisses, abo ka tem piedade, man. Gentis, nhos odja un situason. Nhos odja un situason. Silvino, kel entrevista li é dadu, é fazedu 6 anu antis di e more. Dispôs di 6 anu, Silvino more. Tilivizon i ki é un koza si magazin guarda kel filmajen li. Ulisses dexa. Silvino ti morre ka pega un dinheru, un tiston di se raforma na mon. Sen junta médika, ke pa manda el pa Portugal, sen suguru pa medikamentus pamodi el ta sufreba di doris, sen dinheru di kume, subsídiu di alimentason i sen se raforma. Ta mora na sugundu andar, modi ke ta dixi na skada. Ulisses Correia Silva é algen? Nhos responde-m. Ael ku karu, ku kaza, ku viajen, ku fatu, ku mudjer pa tudu ladu, ku tudu kuza ki el ten, ti fidju el ten dentu di se kazamentu, ku tudu vida boa ki el ten, pa el ka da omi li nen 30 kontu pa mes. Pa omi xinta ta spera ti ba simiteriu, ti more, nha jenti. Nhos ta fla-m ki kel-li é un omi ki ten piedadi? Kel-li é un ómi ki ta pensa na disportu. Abo ta pensa na disportu sen pensa na família. Algen ki faze stória na disportu di Kabu Verdi, Silvino. Nhos sabe kantu algen ki ta baba kanpu pa pode baiaba, Silvino ta djugaba. Agora, nu ta ben odja Rubon, nu ta ben odja tudu es reportajen li pizadu. É reportajen real. Ulisses Correia Silva debe sta na tribunal. Agora, kel dinheru ki Silvino sa ta spera, kenha ki ta toma-l? É própi governo ki ta usufrui del. Mo es é, mo es é mau própi. Ulisses é algen má mau ki izisti na stória di Cabo Verde. Nu ben odja. Para di ntxiga Shabana un kuzinha más pa tras li si li. Dja nhos odja. Nos últimos 6 anos, Silvino viveu na miséria e faleceu à espera do subsídio prometido pelo Estado de Cabo Verde. Ulisses Silvino Correia. faleceu na terça-feira, 13 de maio, quase 6 anos depois desta entrevista. Konta fla soluson sen soluson. Bon, N tene prublema di renda kasa, prublema di lus, N tene prublema di netus ke pa N kria, ki pai ka sta na trabadju, N ta ku rapaz ki sta na Merka, es manda-m, es manda-m 100 dóla. N ku 100 dóla N bai N ba troka u gosi li. Odja, rapaz na Merka manda-l 100 dóla, el na se menti, 100 dóla pa el é mo 100 kontu. Nha jenti, Ulisses, Ulisses, abo é ka mau pa brinkadera nau, mos. Ulisses, abo é ka mau pa brinkadera. Abo di bo, di bo dja pasa limiti. Gentis, un algen sen trabadju, sen suguru, kaza na sugundu andar ta anda na muleta, sen kumida, inda el sta ta pensa na se netu pa odja si mininu ta pode ten kumida di kume. Ulisses, abo é mau, mas nu ata bai. Nhos odja li, gente, nu ata odja. Dja N fla, bon, kel-li dja N ta faze, N ta kunpra nhos saku di arroz N ta poi na kaza. Nhos odja, saku di arroz. Kes kuza N ta poi na kaza tudu, pa N pripara pa minus ka pasa fome. 10 kontu. A fome e a miséria fizeram parte da vida de Silvino nos últimos anos. Os colegas de seleção, na hora da partida, Gentis, fómi i mizéria faze párti di velhisi di Silvinu. Nha genti, nhos ta fla-m ki Ulisses Correia Silva tene kondisons di ser ministru di Kabu Verdi? Ulisses é mau, man. Ulisses, Ulisses, amo, gentis, Ulisses ten ki paga-l a sériu própi. Ami N ta kridita ki justisa divina ten ki ben, pamodi kel-li é dimás. Algen koitadu, riba di koitadu, inda ta spera se raforma, ka ta pega raforma na mon i kaba duenti i ku netus na pe, ta mora na sugundu andar, moka ta subi sugundu andar. Ma Ulisses, abo é mau propi, nu ata odja. Nu obi. Lembram aquele que foi um grande e veloz driblador, homem generoso e humilde. O adeus dói, mas o o legado fica, ficará eternizado nos campos pelados e relvados, nos subúrbios, nos estádios da várzea e nos grandes estádios internacionais que pisaste e nas vidas das pessoas que tocaste. Em meio às lágrimas dos antigos colegas, companheiros e amigos, a revolta Tedinhana fala em pouco reconhecimento e falta de respeito das autoridades do desporto e governo de Cabo Verde. Falta respeito e falta reconhecimento. Mas, sobretudo, falta apoio aos atletas que, depois de aposentados, muitas vezes são esquecidos por aqueles que deveriam honrar o seu legado. Se é pa djuda-m, é pa djuda-m ku vida, não ora ki morre. A morte já bateu à porta de Cadinho, Jack, Toi de Pedra de Lume, Rubão Chiqueiro, João de Júlia, Álvaro e Silvino. Antigos internacionais que esperaram por quase quatro anos pela cor do dinheiro. Os que ainda vivem, vivem na ansiedade e na espera. Já passaram quatro anos da publicação do Decreto-Lei número 115 barra X romano de 2021, aprovado unanimemente, que concede a possibilidade de atribuição da pensão aos desportistas internacionais. Após a publicação desse decreto-lei, alguns dos nossos antigos colegas da seleção já morreram sem poderem usufruir da pensão. Outros enfrentam problemas de saúde e de má nutrição. A Federação Cabo-Verdiana de Futebol homenageou a primeira seleção nas comemorações dos 40 anos da independência. Gentis, nhos responde-m. Ulisses Correia Silva, Alex, porque fixaste essa mensagem feia? Paulo Michel, é pamodi é apoiante di Ulisses Correia Silva. Gentis, N tene kel mensajen li fiksadu la sin la, pamodi onti es fla-m pa N ba kuza nha mai. N ka ta fla palavras sima es fla-m. Oji, mas un apoianti di Ulisses torna fla-m pa N ba, pamodi Palerma, bu ta ama kuza, kel ki nhos sa ta lé li. N sa dexa-l li pa nhos odja kuzê ki Ulisses, kanpanha di Ulisses Correia Silva é ku malkriason ku tudu. Kel-li ki ta reprizenta Ulisses. Kes, kes apoianti di Ulisses ki ta reprizenta-l. É ka Ulisses ki sa ta ben skrebe kel-li, é ses apoianti, ses ajenti ki é sin. Agora nu odja un koza di bo. Nhos odja kantu djugador ki foi ki móre ta spera ku guvernu di Ulisses Correia Silva aprovadu na bulitin ofisial 4 anu ka ta dadu dinheru. Gentis, voz di povu é klaru. Gentis, voz di povu é klaru. N ta dexa li pa nhos odja apoianti di Ulisses Correia Silva é kela ki é frutu di Ulisses. Gentis, nhos ka ten ki dimira, ka ten ki abri boka. Ka ten ki abri boka. É kela ki é frutu. É ka mangi, abo si wa si wa na pidi mangi wa rinka mangi, é, é banana ki ta ki, ki bu ta tra, é ka mangi. Nton, é kel-li ki é Ulisses Correia Silva. Tudu kel ki es sa ta fla-m ta reprezenta Ulisses Correia Silva. Tudu apoianti di Ulisses Correia Silva ki koba-m na nha live, N ta pin pa reprezenta Ulisses. Pamodi Ulisses é kel ki es sa ta fla-m. Nhos ta ntende? Pa mi N ka tra palavra, ok? Dja nhos odja li, governu di mpd ku buletin ofisial aprovadu ku unanimidadi pa tudu algen aprova reforma di kes jugador dja N dze triste na mundu reforma di jugador pa Ulisses Correia Silva algen ta morre ka ta resebe se reforma Ulisses abo di bo é triste dimas pa algen ki faze algus pa Cabo Verde. Ulisses foi só desgracia pa Cabo Verde. Kes jogador, es kontribui pa bilhete na kel época, porque es era grandes jogador. Es kontribui pa vitórias di equipa, es traze alegria pa txeu algen, es representa Cabo Verde, era imajens di Cabo Verde. Ulisses, Ulisses go, kuzê ki Ulisses faze pa Cabo Verde? E da AstraZeneca pa mata povu di Cabo Verde. Abo é un asasinu di povu di Cabo Verde, Ulisses Correia Silva, porque bu panha un produtu ki bu dadu milhons, bu bende alma di povu di Cabo Verde. Gentis, ka ten ningen ki ta fla-m é mintira di si-li. Ka ten, ka, u ki N sa papia, ka ten ningen ki ta fla-m é mintira di si-li. Ulisses Correia Silva bende vida di povu di Cabo Verde. Gosi li nu ten algen ta more un tras di otu. Agora nu fika li na disportu. Ulisses ten. algun kontributu na disportu di Kabu Verdi? Ken ki sta li sini pa responde-m? Ulisses ka poi un sentavu, 1 pursentu na disportu di Kabu Verdi. Gosi li go, el ta parse go ku bandera di Kabu Verdi, ku kaskol di Kabu Verdi. Abo kantu koitadu ki bu manda pa pa Várzea. Várzea entupi, bu a faze mas un simitériu la Son Filipi. Kantu algen ki bu envia kabesa pa la sen se raforma? Apuzentadus sen raforma. Ami kel-li N ka ntende. Apuzentadu sen raforma go é modi go? Abo óra ki un algen sta duenti, gentis, é ka so bedjisi. Un algen duenti, mo bo ka ten pena nen di algen duenti? Hee, Ulisses é mau. I duenti go ku netus na pe, bo ka ten pena nen di kriansa. Agora go e ta pensa na disportu. Ulisses Correia Silva debe sta na tribunal. Gentis, ami N sa fala ku nhos ku konvikson. Ulisses Correia Silva ten ki xinta na tribunal. Nha maior sonhu ki N ten é odja Ulisses Correia Silva na tribunal pa apresenta tudu kes kontratu, tudu kes dinheru, tudu kes disviu, tudu kes falkatruas fetus na ku es guvernu li pa ba representa pamodi dja é dimas. Un país ka ten avion, ka ten barku, ka ten txuba, ka ten agu, ka ten lus, ka ten saúdi, ka ten transporti, ka ten evakuason, ka ten nada. Ulisses Correia Silva é un disgrasia sakedu. Dja N fla nhos kel-li pamodi é, é, é ka normal, nha jenti, é ka normal. Ulisses ka pode baba ileison 2026. Abo ki dia ki un algen Xa-m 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 faze nha pergunta Imajina bu ten un vizinhu ta kume-u tudu minininhas di 12 anu, di 10 anu, di 9 anu, di 7 anu ta ta kume tudu minininhas dentu di zona N sta da un izénplu ka Abo ta dexa-l toma konta di bu mininus? Ô un ladron, un algen ki ta roba tudu kaza dentu di un zona Ka? Abo bu ta dexa-l, abo bu ta dexa-l pa, pa, pa un dia boa festa, bu dexa-l na bu, na bu loja pa el guarda-u dinheru? Nha, dja, el responde li. Ulisses Correia Silva é ka pa kore kel, Ulisses é pa txiga tribunal. Ami N ta kridita ki Ulisses ten ki sta na tribunal. Gentis, é, ago inkrivel go, ken ki Ulisses leba tribunal, ken ki sa faze live? É Alex. Ulisses, é mi ku sa leba tribunal? Abo bu atxa pamó mundu é di bo? Txeu algen ta fla si, bo ka ta ben Kabu Verdi. Ulisses, obi un koza, abo Kabu Verdi djo ka bendi alma di povu. Abo djo mata algen. Abo atxa pamó sima Kabu Verdi bu sa po na tribuna, bu sa po na kadia? Bu atxa pamó bo ki é donu di mundu, bu ta po na kadia ka? Bo ki ta manda ka? Bo ki ta manda ka? Bo ki bo ki é donu, bo sta sima di lei. Abo sta sima di konstituison kabuverdiana ka? Ami N roba, ami N mata, ami N viola. Nhos responde li. Agora, na hora certo, Ulisses Correia Silva, na hora certo, Deus ta traze justiça pa bo. Bo, abo bu ka sta ta bai longe não. Pa bo di bo é ka normal. Kuzê ku faze Cabo Verde? Ulisses Correia Silva mata espírito di povo di Cabo Verde. Nhos é povo gosta tudo dodo. Nhos ka mo ki povo di Cabo Verde sa ta vive? Povo Cabo Verde gosta ta vive, bu ka sabe nem povo Cabo Verde ka ta pensa na manhã. Pamodi ka ten manhan. Nhos obi li, povu di Cabo Verde ka ta pensa na manhan. Agora nu kontinua kel entrevista li. Passados 10 anos, a equipa de todos nós agradece as homenagens, mas querem viver os últimos dias com dignidade. Queremos respeito. Queremos dignidade para os antigos desportistas nacionais e internacionais. Agora, pergunta que não se cala: para quando uma definitiva solução desse assunto? O decreto-lei fala da possibilidade, mas os internacionais que lutaram também pelo país querem ser equiparados aos combatentes e aos músicos. No momento em que Cabo Verde procura a sua primeira presença no Mundial de Futebol, Zedinhana relembra onde tudo começou. Em nome das 10 ilhas, uma nação e um sonho. Nós representamos 10 ilhas, uma nação e um sonho. Mais uma vez, obrigado. Gente, U ki N sa fla nhos li sin li, u ki N poi li sin li, u ki N poi li sin li, nes live, N ka poi nada ki é mintira. N ka poi nada ki é mintira. El a Ivanildo dos Santos foi mi ki ta mata menti di kabuverdianu. Ami N ta korta sinora, N ta korta sabola, N ta faze salada na undi N ta trabadja, N ta mora na kaza renda, N ta paga mes lus, tudu kuza. Ami é un imigranti sima un kalker imigranti. Ami N ten dinheru di Kabu Verdi? Responde-m. Ami N pagadu, ami N votadu. Nhos odja, xa N tra kel-la N poi kel-li. Nhos odja, mas un, nhos odja li, mas un, mas un ajenti di Ulisses Correia Silva. Oji N ta, ami gosi é si ki N ta faze nhos. Ivanildo, abo bu fidju, bu fidju ta xinti orgulhu di bo? Ah? Bu ka ta xinti vergonha di abo bu ta apoia un omi ki da bu, ki dau AstraZeneca pa matau? Ah? Ami N sa ta luta pa bu vida, pamodi AstraZeneca mata. Está a matar, e vai matar, e vai continuar a matar. E Ulisses recebe milhões. Agora mi, ki bu ta fla, N sa mata povo di Cabo Verde. Abo, bu sa ta odja-m na live, ka? Abo bu sa ta odja-m na live. Abo AstraZeneca suspendedu na Europa, pamodi e mata monti di algen. Ulisses pagadu pa ba da povo di Cabo Verde. Abo bu tomal. Kuidadu, kuidadu pamodi kuza sta brabu. Pur isu ki N ta fla tudu algen kabuverdianus, si nu kre mudansa, nu ten ki involve na es movimentu Francisco Carvalho. Purki é so ku Francisco Carvalho ki nu ta konsigi unifika kel kabuverdianu ki ta ten speransa ki koitadu ta muda di vida. Xa mostra nhos Francisco Carvalho kuze ki Francisco Carvalho é possível di faze. Xa mostra nhos. Gentis, nhos odja li. Primeiro, antis di kela, xa N poi nhos un kuza. Nhos é kenha ki é Ulisses Correia Silva? Nhos odja. Municípios do país, isto porque o país não pode parar. Luz dja bai. É kel-li, é kel-li ki é Ulisses. Gentis, un primeiro-ministro na parlamento ta papia, e abri boka, luz bai. Dentu parlamento, kel-li ta papia, el ki é responsável di Cabo Verde. Gentis, é ka gravi. Agora nen oia Francisco, nen oia Francisco. Di Ulisses nu ka kre odja nau. Nen oia Francisco, no, no odja li. No é simples, no obi. Undi ki nu tene li mas un naviu kruzeru ki ben pa praia. Anos nu sta li ta kontinua ta trabadja pa nu kria midjoris kondisons pusiveis ki é pa nu pode resebe di midjor forma pa navius di kruzeru ki ben pa pasa sabi, pa konstrui bons lenbransas, pa torna volta, pa nu pode nos tudu en diálugu ku tudu otoridadis kontinua ta kontribui pa krisimentu i dizenvolvimentu di turismu na Praia i na Kabu Verdi. Nhos obi un koiza li. Pa enkuantu ki Francisco sa ta pensa na dizenvolvimentu sosial, pa enkuantu ki Francisco sa ta pensa, bon, kel live di, di Ulisses di Luz e ta ben na mi, otu mison, pa mison imposivel. Kel é mison imposivel 3, disportu. Nu ten mison imposivel 4, mison imposivel 5, mison imposivel 6, pamodi tanta koizas ki é so mison imposivel ki nu ta poi pur kapitlu. Francisco Carvalho, pa enkuantu ki Francisco Carvalho sa tene prujetu, sa apresenta-nu prujetu, pruposta di mudansa na povu di Kabu Verdi. Universidadi tudu joven ten asesu a el. Skola primária tudu kriansa ten ki ten un rifeison kenti na skola primária. Studantis ki ta mora na zonas afastadu lonji ten ki ten transporti di transporta kes mininu. Mães ki ten 4, 5, 6 fidju es ten ki ten un kondisons di es ten un alimentason, un subsídiu pa odja si ses fidju ta pode ba skola, si ses fidju ta pode kume, si ses fidju ta pode bisti. I famílias karensiadu ki ka pode kunpra remédiu, remédiu é di grasa. Stadu di Kabu Verdi ta kustia midikamentu pa koitadu. Ospital. Bu ta internadu sen un fidju di riku ta ba ospital, e ta paga ospital, klinika privadu. Ma koitadu, e ka pode paga klinika privadu. E ta ba pa ospital, e ka pode paga kama na ospital. Ma Francisco Carvalho ta liberta ki tudu koitadu ten direitu a saúdi. Kel-li é un koiza spesial, purki sen saúdi, txabana, kel ki N poi na vídiu, ki ka dadu se reforma, tudu kes algen ki ten ki ten ses reforma, es ten direitu, sta na BO, na Konstituison Kabuverdiana, Bulitin Ofisial. Francisco Carvalho ten ki pô-l tudu kurenti. Pamodi é un diver di Francisco, é un direitu ki povu, ki es pesoas ten asesu. Purki kel-la, Ulisses disrespeita Konstituison Kabuverdianu, e disrespeita BO. Aprovadu é kada 6 anu, 4 anu aprovadu, 6 anu ta spera móre Rubon Djaki. É ka so es nau. Silvino ka ta pode pega 10 kontu, nen 20 kontu, nen 5 kontu na mon. Nha jenti, Ulisses é mau. Francisco tanbê fla ki ninhun rabidanti ka pode sa ta paga dinheru izaserbadu pa tra un karga, un produtu di mai pa praia, di praia pa mai, di Fogu pa praia, di praia pa mai, di Santo Anton pa Son Visenti, Son Visenti pa Santo Anton, San Nicolau pa ka pode sa ta paga dinheru izajeradu. Purkê? Purkê ta fasilita Dizenvolvimentu sosial, ki é kumérsiu nasional, produtus agrikultoris ta pode produzi más, transportis di karus, kes dinas ta pode transporta más, barkus na mar ta pode transporta más produtus, produtus alimentar ta dixi di presu, tudu vejetais, verduras, kazu di mai ka ta produzi fruta. Dja bu ta pode kunpra un banana, bu ta pode kume un mangi, bu ta pode kume un kalker fruta ki Kabu Verdi ta produzi na un presu asesível. Koitadu ten direitu. Tudu kel-li Francisco fala, presu di bilheti pasajen. Modi ki un algen ta nase na mai, ta kria na mai, ta beja na mai, ta móre na mai, nunka sai di mai pamodi ka ten kondisons di paga un bilheti pa el bai ti praia? N fla-u na mai, mai praia na avion 5 minutu ki e ka ta pode paga 15 kontu, 12 kontu, 13 kontu ki fari go si e sta duenti. Mo ki e ta bai? Ka ten avion, bilheti karu. Ka ten avion, bilheti karu. Barku tanbe, mo ki un koitadu si el ta vive ku 90 skudu pa dia, 40 skudu, 30 skudu, se pa li pa la, mo ki e ta pode paga go pa el bai, pa el paga un barku? 1500 skudu pa el bai ô mil i tal skudu pa el pode sai di mai pa praia, praia pa mai, ô di mai pa praia. Mó ki el ta bai? Francisco tanbê fla sin, El ta panha kes tudu auditorias, tudu kes, tudu kes korupson, tudu fetu di es governu, Ten ki ba xinta na meza pamodi son milhons pa entra na kofri di stadu ki ta pode kustia tudu se projetu. Gentis, nos sonhu é odja governu di MPD xintadu na tribunal pa poi dinheru pa tras. Dinheru é ka di bu mai, é ka di bu pai. É ka di bu mai, é ka di bu pai. Dinheru é di kofri di stadu, é di povu di Kabu Verdi. Na undi dinheru sta bai? Nhos risponde, na undi dinheru sta ta bai? Na undi ki dinheru skamba? Ala São Vicente dá 10 milhões. 10 milhões de dólar, de euro. Não de dinheiro, bem. O lixo fica com dinheiro. Governo quer dinheiro. Gente, o que eu quero mais? Tudo é imigrante, imigrante. A não tá vive no país que não tá trabalha para não tempo. Se não quer ajuda a nossa família, corre com o MPD. É corre com o governo. Para modo é aliviano. Para modo, sabe que o doente ta pode ba ospital e ta djobedu sen e paga un dinheru. Bu sabe ki kel mininu ki ka ten kondisons di ba skola, e ta pode ba skola purki e ka ta paga propina. Bu sabe ki kel mininu ki sta na mai, si e tene algun prublema di saúdi, kes fla, N ka tene dinheru di paga bilheti, bu ta manda-l 5 dóla, 5 dóla e 500 skudu, e ta pode paga bilheti. 5 euru e ta pode paga bilheti pa mai leba. Gentis, Francisco Carvalho apresenta. Tudu Francisco Feita e ta kaba ku baraka na Cabo Verde. Gentis, pamodi ki un algen ta nase na pobreza, ta kria na pobreza, ta nase na kaza lata, e ta kria na kaza lata, kaba e ta more na kaza lata? Nhos responde-m. Nhos para di pamodi algen manda-m uns mensaji, es pidi-m pa N odja kes mensaji. Xa-m ben odja kel mensaji ki mos fla e manda-m, ki é pa N pode oia ki mensaji ki e manda-m. E fla-m pa N kalka riba di link. Txan odja kuzê ki es manda-m. Não, mi keli N ka meste, mi keli keli kuzê? Keli N ka tene, keli N ka meste. Não, kela N ka meste não. Dexa kela pa lá. Txê, nhos obi li, pamodi kela ka ten nada a ver ku live, xa-m pasa riba di kel ki sta la sima. Gentis, nhos para di ben pa mostra txeu loukuras na Facebook, guerras na Facebook. Dja es pon na uns post ki N ka sabe nen kuzê ki N ta fla nhos. Gentis, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Nton, N krê fla nhos tudu ki sta li si mi. Francisco ben ku proposta izatu, água para todos. Tudu kaza, tudu zona ten ki ten água kanalizadu. Pamodi ki Ulisses na 10 anu ka poi kanalizason di aguas na kaza koitadu? Agora, problema di Ulisses é ka kanalizason di agua, ka ten agua. Luz, tudu kaza ten direito a ten luz. A pamodi ki un ki un kriansa ta nase na un kaza sen luz, mo ki ta vive? Agora, pior go, Ulisses go ka tene luz. Ken ki tene eletrisidadi? Kenha ki tene kanalizason? Kenha ki tene eletrisi i iletri i eletrisi i mo ki se fla i i i ses i tene lus na se kaza ma lus ka sta. E tene lanpida na kaza ma ka ten lus. E tene ligason di kontador ka ten lus. Ti ulis na parlamentu lus ta bai ku lis dentu di parlamentu. Txentxa nhos ka se ki nhos ta spera ma si ulis na parlamentu lus bai kel na parlamentu agora go Nhos imajina go kel koitadu go ki ta mora la pa Ribera, na parlamentu. Nton, Francisco apresenta dadus riziais, konsultadoria. Francisco foi ta kaba ku tudu, é ka son bai ta kaba ku konsultadoria, ma konsultadoria é un máfia, redi di ladrons. Kes ta ben ku konsultadoria ki ta kusta milhons, Kabu Verdi ta npobrisi, so npobrisi. Mas konsultadoria fazedu, mas pobreza invadi povu di Kabu Verdi. Pamodi dinheru ta fika so entri es. Nhos odja kuzê ki Ulisses faze. Ulisses é primeru ministru, primeru primeru ministru na mundu, axu eu, ki kria un tribunal di korupson, tribunal arbitrial pa konseson. E faze un julgamentu. Djentis, N sa tirmina vídiu. N sa tirmina vídiu asi li, ku kel-li, pamodi Mison Inposível é dodu. Ulisses kria un tribunal ki é arbitrial, ki é a nómi di Olavo Correia y ekipa di governantis di mpd, pa konki da un konsensionáriu ki Kabu Verdi ta fika ta debe un enpreza ki é Kabu Verdi Interilhas, ki sugundu onda kriolu Ulisses é asionista, sugundu onda kriolu, asionista maioritáriu di Kabu Verdi Interilhas, 40 milhons di dóla ki Stadu di Kabu Verdi ta paga pa un tribunal di un tribunal di korupson. E faze un julgamentu grasa a lives di Voz di Povu i tanbe otus algen ki sta fazeba post, ma live ten mas impaktu ki Olavo dja rizolvi ba banku afrikanu. Olavo bu ten ki xinta na tribunal pamodi e faze alterason, es faze alterason di valores di konsensionáriu di 750 mil pasa pa 1 Milhon i 500 mil kontu. Mo nhos é, mo nhos é mau propi. I Kabu Verdi pa paga 40 milhons. Governu di MPD kre tomaba Kabu Naf. kre tomaba e na kol. Ulisses Correia Silva, abo é un disgrasa en pesoa, e kunpra un avion, ma kel é di otu mison inposível ki N ten ki faze. 15 milhons di dóla avion faze un voo. Na undi ki Kinger sta 360? Nha jenti, ali, si povu di Kabu Verdi era un povu konsienti, Ulis dja staba na tribunal o na kadia. Pamodi é ka normal tudu es korupson. Ulis inda ta ta ben konkori sen vergonha, sen respeito, ta dau raiva. Gentis, para alén de da AstraZeneca pa tudu algen. Ui nha mai. Gentis, N ta para pa li. N ten mison imposível. Gosi é so mison imposível. Live di Voz di Povo e mison imposível Ulisses Correia Silva e governo di mpd é di li ti fin nu ten di pesca nu ten di pesca nu ten di luz nu ten di agricultura nu ten di transporte nu ten di saúde nu ten di evacuação nu ten di hospital nu ten é munti vídeo mercado di coco é um munti vídeos ki ta ben por parte pa nu pode odja na undi ki Ulisses Correia Silva lebanu. Nhos sabe ki merkadu di koku é obra di Ulisses Correia Silva. E kumesal ku 300, 300 mil kontu, 370 mil kontu, 3.7 milhon di dóla. Ulisses Correia Silva ki inicia merkadu di koku. Ulisses é un dizastre konpletu pa famílias di povu di Kabu Verdi. Kel é so en dinheru. Agora go, Ulisses é úniku primeiro-ministru ki abri simitériu na Kabu Verdi. E simitériu ta torna ba abri mas otu pamodi txuba di morti ki sa ta ten li é pa torna ba faze otu simitériu pamodi Ulisses panha povu di AstraZeneca e AstraZeneca mata. Nhos ta poi Ulisses primeiro-ministru otu bes? Nhos risponde-m. Pa enkuantu ki Francisco sa ta pensa na soluson di prublema, Ulisses inda sta tras di matadu. E ka ten nun proposta. Kual é proposta di Ulisses Correia Silva? Kel é mas un vídeo di Missão Impossível. É ataka Francisco. Nhos odja kuzê ki ta kontese. MPD ka tene proposta. Se proposta é ataka Francisco. Abo Francisco, abo Francisco ki é problema di Cabo Verde? Na modi? Djentis N ta para pa li. Agora N ta pidi nhos un favor. Tudu nhos ki odja live, ku muitu respeitu, nunka ka nu briga ku algen ki ta apoia kel disgrasia N sakedu li Correia Silva. Nunka ka nu diskuti, nunka ka nu briga, nunka ka nu koba-s sima kel ki koba-m. Nunka ka nu entra na se jogu. Pur isu ki N ta fla, úniku manera ki nu ten di deu lixu na txon, pa xinta na tribunal e konpartilha live por enkuantu porque kampanha inda ka kumesa kampanha inda ka kumesa nau kuzas bomba sa ta ben spludi pamodi Ulisses Correia Silva n ten serteza ki ka ta txiga ileison 2026 n ta kridita pamodi Ulisses Correia Silva ka podi txiga ileison 2026 e ka podi ma e ku nos tudu djuntu. Pur isu ki N ta pidi-u konpartilha bu vídiu pa tudu bus konhisidu, bus amigu. Nu, nu spandi es movimentu pa kaba ku ladronisi, ku korupson di es guvernu mau ki poi txabana. Si bu ten amor a koitadu ki ten 6 anu ta spera se reforma ti e more e ka pega un sentavu na se mon. Tony Black, abo, abo tanbe, já já si bu toma AstraZeneca, bu sta na kaminhu. Abo tanbe bu sta na kaminhu. Bu sta na lista di spera. Ulisses ka purdua nen militanti di MPD. Ulisses ka apoia nen apoianti di MPD. Nhos ta morre un tras di otu pamodi AstraZeneca mata. Nhos pode da dedu pa altura, nhos fla, kuzê ki nhos ten di faze? Ulisses ka purdua nen nhos. Pur isu ki N ta fla tudu algen ki sisti es live, nhos konpartilha vídiu u másimu pusível. Thank you, thank you. Deus ku nos. Manhan N ta ben ku Mison Inpusível 4. Oji. é 3. Ontonti N faze Missão Impossível 1, Missão Impossível 2, Missão Impossível 3 oji, manhan é Missão Impossível 4. Nhos konpartilha, nhos konvida algen, nhos fla tudu mundu pa ben sisti vídiu di Voz di Povu, purki é úniku podcast ki ta konfronta Ulisses, ki ta konfronta kel disgrasiadu sakedu ki sa ta distrui nos povu. É úniku podcast ki ta sta tudu dia frontal, pamodi ami é úniku ki el leba pa tribunal. Kenha ki Ulisses leba pa tribunal? Voz di povu. Nton, nos nu ta diklara tanbe nos luta, purki voz di povu é di povu. Si mi ki sta na tribunal, nhos tudu nhos sta na tribunal, pamodi mi é voz di povu. Ulisses leba-m ami tribunal, el leba nhos, nhos tudu sta na tribunal. Mo ku nhos, nhos sta na tribunal. Ago mi ki ta riprizenta nhos, pamodi ami é voz di povu. Nton, pur isu, N ta fla-u, konpartilha i Francisco Carvalho 2026, Primeiro-Ministro, maioria kualifikada. Kel-li ki é nos objetivu. Má nu ta ben trabadja-l más asériu, nu ta ben ku ekipa más fórti pa nu pode poi Ulisses na tribunal. Sô ku maioria kualifikada ki Ulisses ta pode xinta na tribunal. Ta mudadu lei, ta tradu kes imunidadis, kes tudu koza ki ta pode fazedu, ta mudadu kel bandera azul ki el tene li, kes inu di porkaria ki es tene. Tudu kel stória di Amílcar Cabral, di nos luta di indipendénsia, di orijinalidadi di Kabu Verdi, nu ten ki ser kabuverdianu. É sô ku maioria kualifikada ku Francisco Carvalho na puder. Thank you, thank you, Deus ku nos. I love you so much guys. N ta ama Kabu Verdi. Deus ku nos. Thank you, thank you. Viva Francisco! Tudu algen pô-l Um kurason pa Francisco, um dedu pa altura. Viva Francisco Carvalho! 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 Ku spiritu ku tudu, porque é el ku nos djuntu pa nu pode transforma un Kabu Verdi para todos, di tudu imigranti, di tudu diáspora, di tudu koitadu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you, thank you.